أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، وبالسند المتصل إلى الإمام العالم العلامة الشيخ يوسف بن إسماعيل النبحاني رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. ما زلنا في الفصل الخامس في صفة تواضعه صلى الله عليه وآله وسلم وجلوسه واتكائه، ووصلنا إلى وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس براكب بغل ولا برزون، وكان صلى الله عليه وسلم يردف خلفه عبده أو غيره. Masih tentang tawaduknya Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis-hadis yang menjelaskan tawaduknya Rasul sallallahu alaihi wasallam dan juga sifat duduknya beliau dan bersandarnya beliau dalam duduknya ataupun berdirinya beliau, dan sampai kepada An Jabirin radhiyallahu ta'ala anhu qala, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Dawud dan Imam Tirmidzi. An Jabir radhiyallahu ta'ala anhu qala, daripada sahabat Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata, Ja'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, datang kepadaku oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya'uduni, maelangi aku, kama fi riwayati Abi Dawud, sebagaimana di dalam riwayat Abu Dawud, laisa birakibi baglin wala barzaunin, tidaklah beliau mengendarai keledai, wala barzaunin, dan juga tidak mengendarai kuda yang dari luar. Jadi kada berkendaraan datangnya, bal kana ala rijlaihi masyian, akan tetapi beliau datang dengan berjalan batis, meelangi kepada sahabat tadi Jabir radhiyallahu taala anhu. Ini tawaduknya beliau. Kada ada kendaraan, kada datang berkendaraan, apalagi nang mewah untuk meelangi orang, tapi dengan kesederhanaan bahkan beliau berjalan batis mendatangi kepada sahabat tadi Jabir radhiyallahu anhu. Jadi barzaunin itu adalah kuda yang dari luar, bukan kuda Arab. Dan kuda ini lebih nyaman diatur dibandingkan kuda yang dari Arab sendiri, karena sifatnya lebih jinak ya. Itu ngarannya barzaunin. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, dan adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam
yurdifu khalfahu, membonceng di belakang beliau, abdahu, akan hamba budak beliau, au ghairahu, atau selainnya, itu selain budak, baik kan anak halus ataupun yang gonol. Jadi banyak yang pernah dibonceng oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam sewaktu beliau menaiki keledai atau himar ataupun kuda. Jadi ulama menyebutkan sampai mungkin sekitar 40 orang yang pernah dibonceng oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ada sebagian ulama menulis dalam bentuk nazam, dalam bentuk syair, ngaran-ngaran orang yang pernah dibonceng oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk siapa? Malaikat Jibril pernah dibonceng oleh Nabi waktu berkendaraan burak. Dan lagi lain sahabatnya. Di sini ada ulun syairnya, tapi kada ulun bacakan karena terlalu panjang ini. Ngaran-ngaran atau nama-nama orang yang dibonceng oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu keberuntungan dibonceng oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terutama kenanakan. Nah, jadi kenanakan itu datang menghalangi beristilah, karena kenanakan kan kadang orang tua takutan kenanakan kada. Kalau ini sudah kenal, kada takutan lagi, kada bahasa-asaan ya. Jadi menghalangi lawan Rasulullah, lalu kemudian minta dibonceng dan dinaikkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa taratan yurdifu khalfahu wa qaddamahu, dan kadang-kadang beliau apa? Yurdifu, memboncengkan, khalfahu, di belakang, wa qaddamahu, dan kadang-kadang di depannya. Jadi ada di belakang, ada yang di muka. Wa huwa, dan beliau sendiri yaitu Rasul sallallahu alaihi wasallam, fil wasati, di tengah-tengah. Jadi bertiga, di muka seekong, di anda, di belakang seekong. Kayak kenanakan wah ini berkendaraan bertiga kan. Ya. Mungkin ma'amalakan apa yang dilakukan Rasul kalau inya tahu. Makanya di sini disebutkan oleh Sarah, fihi jawazul irdab. Pada hadis ini menjelaskan boleh berkendaraan, bertunggangan, berboncengan itu apa? Tiga ikung boleh. Kalau menaiki kuda, menaiki himar, menaiki keledai atau onta, lalu bertiga dinaiki boleh. Asal kada memberatakan kepada himar. Kalau nang naik orangnya gunul-gunul, ini cagar memati ingerannya. Ya. Maulah patah batisnya, maka itu kada boleh. Nah, wah ini kada kalau sudah nang naik kuda, bukannya kada, jarang terdapat sudah naik kuda bertiga pulang, kada sudah, karena kudanya jarang. Lalu kayak apa ya, kendaraan tadi sekiranya kada membahayakan, aman-aman aja, kada apa-apa boleh. Ini hukum fikih lah, lain hukum negara. Kalau hukum negara urusannya polisi itu. Karena ulun dipadakan guru boleh aja kendaraan bertiga, punya nih polisi ini kalau tahu apa-apa, makanya umpat mengaji. Polisi nang disariki kan nanti ulun nang salah. Ini hukum fikihnya. Ya, kalau urusan negara jelas kada boleh pian. Berkendaraan membawa anak bonceng tiga ikung, di muka seikung, di tengah seikung, di belakang seikung. Oh, ibu-ibu pulang. Ini dasar apa jurang tuh? Mak-mak apa ngarannya tuh? Apa? Mak-mak nekat kan apa? Apa istilahnya? Mak-mak the power of emak. Ulun kan gara semalam hari apa semalam. Bebinian
di muka menggendong anak, di tengah ada kan gitu bang, di muka binian kendaraan, mbak itu di belakang sidin itu ada kan anak halus masih umur mungkin berapa 3 atau 4 tahun berdiri anak sidin, di belakang ada seikung lagi anak mungkin sekitar umur 12 tahun, di belakang pulang 4. Jadi ya Allah jurang luar biasa ini dasar tadi power bujur ini perempuan nang nekat bujur ya wani dasar dan apa yuk karena urusan kanan kiri lagi pokoknya hantup sidin tuh bang ya. Nang di belakang lagi harus berhati-hati. Nah ini secara hukum fikih kalau memang kada membahayakan kada apa-apa boleh aja kan kadang-kadang kita ditegur polisi kada boleh bertiga kalau dalam kondisi memang kada ada kendaraan kada ada apa-apa kada ada membahayakan ya mungkin secara hukum fikih boleh tapi kan polisi kada tahu urusan pokoknya peraturannya kada boleh bertiga karena apa kemungkinan besar ada bahaya nang timbul apalagi kada behelm kada SIM mbak itu kada sing sandalan pulang ya. Merem karena berjajak di semen di aspal ini membahayakan maka kalau saran ulun walaupun tadi boleh janganlah bertiga ya. Ini terutama anak-anak muda nang anu nang pina masih kayak kelihatan keren hebat berkendaraan bertiga lalu laju pulang neng jangan karena mbaknya ditangkap polisi menangis pakai kuitan ujung-ujungnya maka tadi pindah harap gas bener sekalinya mbaknya tetangga polisi kuitan juga urusannya maka hati-hati kada usah keren-kerenan ya kalau memang hendak keren-kerenan itu ada sirkuit khusus ayo anak balapan situ tunjukkan keahlian kamu di situ biar nyelingsakkan apa situ silahkan tapi kalau di jalan raya mengganggu orang lain banyak orang yang memakai sama-sama punya hak jangan merasa hebat apalagi berulah geng khusus geng motor mengganggu orang lain karena banyak ditangati orang sarikan perasainya hebatnya sudah ini jangan ya ini terutama nang anu nang tua insya Allah kalau ada lagi kalau sudah nampak lagi mungkin kita nak mencari bosan hidup lagi sudah anak berak kuburan aja lagi walamma qadima sallallahu alaihi wasallam ini ketika datang Nabi sallallahu alaihi wasallam ke kota Madinah ke kota Makkah walamma qadima sallallahu alaihi wasallam ketika datang Nabi sallallahu alaihi wasallam ke kota Makkah istaqbalahu Ugailimatu menyambut akan beliau mahadang akan beliau Ugailimatu yaitu kenanakan halus dari gulam kalimat gulam lalu ditasgir menjadi Ugailam tapi tasgirnya ini kada sesuai dengan kias seharusnya Gulaimah Bani Abdul Muttalib kenanakan daripada bubuhan sidin juga Bani Abdul Muttalib fahamala lalu kemudian apa yang dilakukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam membawa sidin memboncengakan wahidan seikung baina yadaihi di hadapan wa akhar khalfahu dan kemudian di belakang dan yang lain khalfahu di belakang sidin jadi seikung baina yadaihi di muka seikung di belakang bertiga kalau Nabi memboncengan maka ini tadi mungkin yang berboncengan bertiga ini sudah pernah mendengar hadisnya kalau jalur amalkan hadis ya. Kalau niatnya seperti itu kada apa-apa tapi ini kan anakan amunang ganal mungkin jangan karena itu tujuannya sudah lain ya. Tapi kalau orang kayak ibu-ibu nang kena mau antar anak sekolah terpaksa bertiga dibawa langsung sebab aman 2 kali bulik kada cukup kada waktu pulang kada cukup nah ini mungkin ya dipahami lah selama begemet-gemet aja ibunya kan kada laju-laju karena sidin terpaksa juga kada ada lagi kendaraan
polisi paham-paham aja gue, tapi hati-hati pula, jangan tapi ke tengah berjalan manombo sepeda motor pinggir-pinggir aja pian. Amun pina ada nang macam-macam pian sariki aja ke depan Pak. Pina kelakson pian gitu. Jadi saling memahami lah. Insya Allah polisi pun paham aja. Cuman kadang-kadang kan karena tugas, jadi mau kada mau. Kalau ini kada menagur, karena ini polisi pulang nang kena oleh atasannya. Jadi kita pun juga harus memaklumi ya. Pak polisi yang mengatur itu kita harus hormati, kita hargai supaya jangan kita melanggar. Karena banyak melanggar, sorong juga nang bingung pulang ya. Kayak kada boleh tanda sudah kada boleh belok, jangan belok di situ. Tuh di muka bupati itu nah banyak mana nang belok di situ. Ada kalau muka bupati, muka kantor DPR kata Pak. Itu pada tulisannya gini, tapi bercoret, berarti kan kada boleh. Tapi banyak mana nang kada melihat loh itu loh. Padahal maju sedikit aja nang bolehnya paling 2 menit kada sampai. Bahkan semenit aja udah sampai, maju sedikit itu jadi kada melanggar kita. Cuman ya Allah cepatnya paling berapa menit bedanya, tapi membahayakan. Kadang-kadang ya kada mau pikir keselamatan seorang lawan keselamatan orang lain. Sudah gitu kada berehteng pulang belok nih. Allah tahu-tahu belok. Kadang-kadang ulun terdapat pang gitu aja, jadi ulun memenderin mengingatkan, kada menyambar, cuman ulun melihat kadang tahu-tahu belok kada berehteng melanggar pulang, kada behelm pulang. Jangan terdapat polisi pian puas bana polisi. Polisi kesalahan ikam berapa nenek? Tapi ya Allah, maka kita kada manui siapa-siapa. Kesadaran kita timbulkan kesadaran di diri kita. Jangan memaksakan gitu. Sedikit benar majunya. Paling ya tadi semenit ke sampai, apalagi berkendaraan sumat bandar. Amun bersepeda mungkin ya manggah lah. Tapi kalau kendaraan kan ada uyuhnya ya. Jadi patuhi peraturan supaya polisi pun senang. Jadinya kada repot mau urusin gitu-gitu. Masih banyak urusan polisi yang lebih besar. Sambo aja belum beres-beres lagi. Jadi biar kada mau urusin gitu. Ini urusan tilang menilang polisi di PC ya Allah. Jangan kawinnya kada hendak juga. Jadi kitalah jaga ya, kita hormati. Karena kalau kada ada polisi kasihan juga pulang. Karena banyak kejahatan ya. Ada polisi aja kejahatan masih banyak, apalagi kada ada. Ya. Wa an Qaisin selanjutnya. Wa an Qaisin bin Sa'din. Wa an Qais bin Sa'd ibni Ubadah radhiyallahu taala anhuma qala. Daripada seorang sahabat yang namanya Qais bin Sa'ad bin Ubadah. Qais ini sahabat, Sa'ad juga sahabat. Zarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Qala, beliau berkata, zarana maelangi akan kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falamma arada al-insiraf, ketika hendak bulik. Hendak apa? Insiraf itu hendak bulik. Setelah beelang tadi Nabi kepada Sa'ad. Jadi Sa'ad bin Ubadah As'ad. Qais bin Sa'ad. Lalu ketika bulik, qarraba lahu Sa'dun himaran memarakakan, yaitu Sa'ad abahnya Qais tadi kepada Nabi, memarakakan kepada Nabi Sa'dun himaran akan himar, watta'a alaihi biqatifatin, watta alaihi, yaitu apa? Ma'andakiakan kedudukan, bahasa kitanya tuh. Watta alaihi, ma'andakiakan kan hewan, kuda, himar, keledai itu ada ngarannya kedudukan itu apa ngarannya?
celana, cuman ini terbuat dari kain. Bikotifatin, kain beledru diandakiakan. Ya. Kadang kayak di film-film itu kan ada kalau nang model memang khusus di TV tah. Ada model pingkutannya kayak di koboi itu. Buat koboi pingkutannya itu kuda, itu baandak kena ada pingkutan, ada gasan maandak. Apa-apalah. Kalau ini cuman kain biasa aja, kain diandakiakan. Wa alaihi, meletakkan ke atasnya bikotifatin, itu kain beledru. Jadi Nabi ini datang, di hadis ini kada disebutkan, tapi di riwayat lain disebutkan Nabi itu datang berdua lawan seorang sahabat. Lalu kemudian sahabat tadi itu bulik kendaraannya dan Nabi diunjuki himar. Faraqiba sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian mengendarainya sallallahu alaihi wasallam. Summa qala Sa'ad, lalu kemudian berkata Sa'ad tadi, ya Qaisu, berpender kepada anak sidin tadi kan Qais bin Sa'ad bin Ubadah. Ujar sidin lawan anak sidin Qais, ishab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikam kawani, ikam sertai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi menyuruh anak sidin ikam umpati, ikam kawani Rasul untuk apa? Berkhidmat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Qaisu, lalu berkata Qais. Qala Qaisun fa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian ini kan yang menceritakan kisah ini adalah sahabat tadi Qais radhiyallahu anhu. Lalu ketika Sidin disuruh Aba Sidin, lalu ujar Sidin kepada Rasulullah, fa qala li, lalu imbah itu apa bersabda kepadaku Rasul sallallahu alaihi wasallam, irkab. Ujar Sidin apa? Irkab, ayo. Apa itu? Bahasanya, ayo naik, irkab, naik. Maksudnya dibonceng, hendak dibonceng oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imbah itu apa? Fa abaitu, ujar Sidin apa? Aku kada mau, karena kada nyaman. Mengganggu kenyamanan Sidin, kan Sidin di kendaraan, tahu-tahu diumpati, apalagi nanti naik ke himar, kada gonol. Esanya. Fa abaitu, maka kemudian aku enggan. Faqala, lalu Nabi bersabda, wa imma an tarkab wa imma an tansarif. Ujar Nabi, ikam naik ompat bonceng aku atau ikam boleh kada sompat aku. Ayo. Kalau ikam hendak mengawani aku, hendak berkhidmat, ayo naik buat di belakang. Tapi kalau ikam kada mau naik di belakang, ikam boleh kerja kada sompat. Kira-kira milih mana kalau kita? Ujar perguruan atau ujar ulama misalnya? Makasih bonceng lan aku. Aku kada mau jangan. Sudah kada mau bonceng boleh kerja kan. Mau kayak apa ulun kada bisa kendaraan boleh. Nah, di sini apa yang dilakukan oleh beliau? Fansaraftu, tapi aku karena kada hendak memberatakan Nabi, mengganggu Nabi, fansaraftu, aku kemudian berbulik insaraf. Kada mau umpatin Nabi untuk tadi membebani Sidin. Nah, wa fi riwayatin ukhra, dan di dalam riwayat yang lain, irkab amami fa sahibud dabati aula bi muqaddamiha. Riwayat lain menyebutkan tentang kejadian ini, Nabi menyuruh apa? Si sahabat tadi itu, saat tadi, Qais tadi untuk apa? Naik kendaraan lawan beliau di muka Sidin. Jadi ini riwayat lain mengisahkan bahwasanya Sidin naik tapi di muka. Lalu ujar Nabi, fasahibud dabati aula bimuqaddamiha. Pemilik kendaraan lebih utama untuk duduk di muka. Karena ampun kendaraan ini siapa? Abah Sidin kan. Dan tahu biasanya ampun kendaraan itu lebih tahu, lebih paham apa yang biasa dimilikinya itu. Ya.
Kayak kita minjem kendaraan orang tuh, tahu kayak apa nih celah-celahnya. Tapi giliran ampunnya memakainya benar. Giliran seorang memakai, tang ada macet kah di tengah jalan? Kenapa? Nah maka di sini disuruh oleh Rasulullah untuk naik duduk di muka sahabat karena sidin ini ampun kendaraan itu apa sidinnya. Itu riwayat lain. Di riwayat pertama tadi beliau kadang mau empati, kadang mau disuruh Nabi karena kadang hendak membebani. Kemudian lagi wafil mawahib, di dalam kitab Mawahib Anil Muhib At-Tabari, daripada At-Tabari, annahu sallallahu alaihi wasallam rakiba himaran uryan ila Kubain. Annahu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam rakiba himaran, mengendarai akan himar, uryan ila Kubain. Uryan yaitu apa? Kada pakai pelana tadi. Uryan kada pakai pelana ila Kubain, menuju ke Kuba. Wa Abu Hurairah ma'ahu, dan adalah sahabat Abu Hurairah ma'ahu, ada bersama beliau. Ya halla wa sahla, marhaban, kaifa halukum? Lanjut ya. Wa Abu Hurairah, dan sahabat Abu Hurairah ma'ahu, ada bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, lalu Rasul bersabda, ya Abu Hurairah, ahmiluka, ujar Nabi kepada sahabat Abu Hurairah, ahmiluka, apakah aku membawa ikam? Aku bawakah ikam, kendaraan dibonceng maksudnya? Qala, lalu ujar beliau, ujar sahabat Abu Hurairah, masyi'ta ya Rasulullah, terserah pian. Masyi'ta, terserah pian. Qala, lalu ujar Nabi, irkab, ayo naik kendaraan. Irkab. Fawazaba Abu Hurairah liyarkaba falam yaqdir. Lalu kemudian apa? Beluncat Sayyidina Abu Hurairah. Fawazaba, lalu beluncat Sayyidina Abu Hurairah tadi apa? Liyarkab, untuk menunggangi, membonceng lawan Nabi tadi. Falam yakdir, tapi kada kawa beluncat. Entah kenapa, padahal ini kan kendaraannya cuman himar, kada tinggi. Tapi ketika disuruh Nabi tadi untuk naik, ternyata Abu Hurairah kada kawa naiki. Lalu ujar sidin apa? Fastamsaka, lalu berpingkut bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Supaya kau bernaik empat berpingkut lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fawaqa'a, ternyata apa yang terjadi? Waqa'a, tergugur jami'an. Abu Hurairah tergugur, Rasulullah tergugur. Karena tadi berpingkut kan, banyak tertarik, tergugurlah kedua-duanya, Rasulullah dengan Sayyidina Abu Hurairah. Imba tergugur apa? Summa raqiba sallallahu alaihi wasallam. Lalu imba itu naik pulang, Rasul mengendarai tadi. Imbanya sampai summa qala, ujar Rasul pulang, ya Abu Hurairah, ahmiluka. Imbanya sudah duduk di kendaraan tadi, di himar. Lalu Nabi menakuni pulang lawan Sayyidina Abu Hurairah, aku bawa ke hikam, aku bonceng ke hikam. Ujar Sayyidina Abu Hurairah, masyi'ta ya Rasulullah, terserah pian ya Rasulullah. Faqala, lalu kemudian ujar Nabi pulang, irkab, ayo naik. Irkab. Irkab itu kalau kita di Arab, karena disuruh orang Arab irkabnya, artinya apa? Ayo masuk empat kendaraan. Tapi hati-hati, kalau pindah naiki orang nang nakal, dibawanya hilang biar ke Arab, kena obulik lagi. Falam yakdir, dan kada kawa pulang Abu Hurairah ala dzalik, ke atas yang demikian. Kada kawa naik.
fata'allaqa, maka berpingkut pulang, bergantung bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kayak tadi pulang berumpat berpingkut lawan Rasulullah. Fa waqa'a jami'an, sakalinya tergugur pulang berdua. Ya Allah. Dan Rasulullah kalau ada sarik. Faqala ya Abu Hurairah, imbah itu naik pulang Rasul bahasa ahmiluka, ujar Rasulullah, aku bonceng kah pulang ikan. Nang ketiga ini apa jawaban Sayyidina Abu Hurairah? Faqala la ya Rasulullah, kada cukup sudah. Walladzi ba'atsaka bil haqq la ramyuka la ramaituka salisan, demi yang mengutus engkau dengan benar yaitu Allah Subhanahu wa taala, ulun kada hendak menggugurkan pian yang ketiga kalinya pulang. Cukup sudah 2 kali itu guguran kita. Subhanallah. Ya. Ini tawaduknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Membonceng kekawanan sahabat. Kira-kira tuan guru maulah dia membonceng. Kadang-kadang dibonceng aja kada mau. Mintanya Alphard nong jemput. Soalnya datang bentor. Allah. Tawadhu ini memang luar biasa. Dimanapun diketuju orang, siapapun man tawadha'a rafa'ahu Allah. Orang yang mau bersifat tawadhu akan Allah angkat derajatnya. Tapi sebaliknya orang yang tarafu, meninggikan diri, Allah akan rendahkan derajatnya. Jadi kita berusaha, walaupun mungkin ada aja timbul perasaan lebih daripada orang lain, itu ada aja timbul ya. Tapi dengan kita tahu bagaimana mencontoh Rasulullah bersifat tawadhu, orang yang sekali Rasulullah, sehebat Rasulullah masih bersifat tawadhu, lalu kita ini apa? Kada ada napa-napanya. Maka jangan sampai bersifat merasa lebih daripada orang lain. Jikalau, makanya Allah, Masya Allah, Habib Segaf itu kan selalu mengingatkan, jikalau kita dihormati orang bukan karena kita terhormat, tapi karena orang itu memang punya adab yang luar biasa. Tapi jikalau orang kada menghormati kepada kita, apa jawab beliau? Karena memang kita kada pantas dihormati. Jadi dimanapun kita berada, nyaman kita di situ. Ketika ada orang menghormati itu karena orang yang hebat, bukan karena kita hebat. Tapi ketika kada dihormati orang, datang ke suatu tempat kada menghormati, ya kada apa-apa, karena memang kita kada pantas untuk dihormati. Jadi kada ada beban, dan itu memang seperti itu nyaman. Tapi kalau kita sudah ada perasaan hendak hormati, lalu kada dihormati orang, giri-gitan bener, kurang ajar, apa nih? Tapi hidup seperti itu nyaman jadinya. Dimanapun tak andak kada masalah. Ya. Duduk lawan orang nang terhormat kawa, duduk lawan orang nang biasa kawa, duduk lawan orang rendahan pun kada masalah. Kada ada beban apa-apa. Jan. Alhamdulillah. Mendinginakan suasana. Ujar Sayyidina Abu Hurairah, walladzi ba'atsaka bil haqq la ramaituka tsalitsan. Ya Rasulullah, kada lagi ulun, cukup sudah 2 kali menggugurakan pian. 3 kali sudah, biar pian aja sudah, ulun kada hendak lagi ya. Kemudian wa dzakara at-Tabari, dan lagi menyebutkan Imam Tabari tadi aidan juga, annahu alaihi salatu wassalam kana fi safarin, adalah Nabi dalam suatu safar, bepergian, wa amara ashabahu, dan kemudian menyuruh akan sahabat-sahabatnya, bi islahi syatin, untuk apa? Islah, menyiapkan kambing hendak dimasak. Bi islahi syatin, untuk mempersiapkan kambing yang cagar dimasak. Faqala rajulun, lalu seseorang di antara sahabat berkata, ya Rasulullah, alayya dhabuha. Imbah itu salah seorang sahabat berpendar, ya Rasulullah, ulun bagian menyembelihnya. Wa qala akhar, berkata pulang nang lain, bepender nang lain pulang sahabat, ya Rasulullah, alayya salquha. Ujar nang lain pulang, ya Rasulullah, ulun bagian nang mengulitinya.
mengelupas, menguyak kulitnya. Wa qala akhar, bapender pulang nang lain, ya Rasulullah alayya tabkhuha, ya Rasulullah ulun tukang masaknya, bagian masaknya pulang berbagi tugas. Faqala Rasulullah, sudah ini bepanda apa nang ini ulun tukang ulun nang nyembelih, jasiku pulang ulun nang mengulitinya, jasiku pulang ya Rasulullah ulun nang memasaknya. Imbe itu Rasulullah pulang, faqala Rasulullah sallallahu alayya jam'ul hatab, amun kitu ikam sudah masing-masing bagian aku pengapa, maka ujar Rasulullah aku mencari kayu bakarnya. Kada mau berdiam duduk manis, tetap berperan serta ya. Faqalu, lalu sahabat berpenderan bilang, ya Rasulullah nakfikal amal, cukup buan kami aja nang begawi pian kada usah ya Rasulullah. Ujar sahabat, duduk aja pian. Faqala lahu ya Rasulullah, qad alimtu annakum takfuni walakin akrahu an atamayyaza alaikum. Ujar Rasulullah, aku tahu aja bubuhan ikam ini insyaallah kau aja cukup aja, cukup tanpa ada aku bagawi pun kau cukup. Tapi ujar apa, walakin akan tetapi akrahu, aku kada ketuju an atamayyaza alaikum, berbeda istimewa ke atas kalian sama-sama ya, kada hendak diistimewakan sama ya seperti nang lain. Ini memang akhlaknya luar biasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beda kalau kita kadang-kadang ya ini kita iktiraf, mengaku aja. Ketika sudah ada kelebihan sedikit kita sudah wah main tunjuk-tunjuk aja gitu. Hei, mana? Hei. Si Ikung kadang mengheraninya. Main tunjuk-tunjuk aja. Ya. Ini ya akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, maka sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala yakrahu, kada menyukai, min abdihi daripada hambanya, ayyarahu melihat akan dia, mutamayyizan berbeda, baina ashabihi di antara sahabat-sahabatnya. Jadi seperti itu, biarlah kita sama-sama aja napa-napa kita dalam kedudukan yang sama. Ini tentu saling menghargai dengan bersifat tawadhu. Semoga kita diberi sifat tawadhu oleh Allah Subhanahu wa taala, kau mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lagi waqala fi syifa, dan berkata, yaitu berkata siapa, Qadiyat fi syifa, di dalam kitab beliau yang namanya Asy-Syifa fi Huquqil Mustafa, bi ta'rifi Huquqil Mustafa. An Abi Qatadah radhiyallahu ta'ala anhu qala, wafada wafdun Najasyi faqama an-nabi sallallahu alaihi wasallam yakhdumuhum faqala lahu ashabuhu nakfika, qala innahum kanu li ashabina mukrimin wa ana uhibbu an ukafi'ahum. Wafada wafdun Najasyi, wafada itu artinya datang ya. Wafdun Najasyi, utusan daripada orang-orang Najasyi, yaitu Ethiopia. Utusan daripada Raja Najasyi itu di negeri Ethiopia. Jadi Najasyi ini ngaran raja yang ada di Afrika dulu, daerah Ethiopia. Kayak di Mesir ngaran rajanya adalah Fir'aun. Nah, kita kada tahu Fir'aun yang lawan Nabi Musa itu Fir'aun keberapa, kada tahu. Karena setiap raja yang ada di Mesir itu dingarani Fir'aun atau Ramses Akbar.
Nah, ini Najasyi adalah salah satu raja yang menerima dakwah Islam, lalu mengirim utusan. Faqama Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhdumuhum, dan kemudian apa yang terjadi? Nabi bangun sallallahu alaihi wasallam yakhdumuhum, berkhidmat kepada utusan yang datang tadi itu. Menyusunkan, mungkin kalau ini bahasa itu apa? Menyusunkan sandalnya, menyiapkan makanannya, segala macam khidmat Nabi serongan menggawinya. Faqala lahu ashabuhu, lalu berkata sahabat-sahabat beliau, sahabat Nabi, nakfika, cukup kami aja ya Rasulullah. Ya, pian kada usah. Qala, lalu kemudian apa jawab Nabi? Bersabda Nabi, innahum kanu, adalah mereka, li ashabina mukrimin, terhadap sahabat-sahabat kita. Itu dulu ketika sebelum Islam betul-betul diterima, itu kan sahabat ada yang berhijrah ke Ethiopia, ke Habasyah tadi, dan diterima, dihormati, dihargai. Maka ujar Nabi, Pak, kanu li ashabina, mereka dulu itu apa? Terhadap sahabat kita mukrimin, menghormati. Maka apa? Wa ana uhibbu an ukafi'ahum, dan aku ingin, hendak membalas kebaikan mereka karena dulu menghargai. Makanya kan ketika Raja Najasyi ini meninggal, Nabi kemudian dapat kabar. Apa yang dilakukan oleh Nabi? Beliau melakukan sholat gaib. Itulah sembahyang sholat gaib yang pertama kali dilakukan ketika Raja Najasyi meninggal. Dari sini di dalam madhab kita Syafi'i disunnahkan sembahyang sunat gaib. Wa ana uhibbu an ukafihahum, dan aku menyukai atau ingin an ukafihahum, membalas kebaikan mereka karena dulu mereka juga baik ya. Berkhidmat kalau ini ya mungkin ya orang alim dielangi sekalinya sih dina menyusuni akan sandal, si dinang menyurungi banyu, si dinang mau masak akan misalnya, Allah luar biasa ihtiram, menghargainya. Apalagi pernah dibuat baik, misalnya si din pernah diberi kebaikan lalu membalas, atau kada pernah tapi karena tahu ini adalah tamu, saking tawadhu'nya beliau menghargai kepada tamu tadi, menyusunkan sandal. Walamma ji'a bi ukhtihi minar radha'ah, dan ketika didatangkan kepada Nabi bi ukhtihi, saudara pebinian sidin, minar radha'ah, daripada saudara sesusuan, lain saudara kandung, karena Nabi ke televisi saudara kandung. Saudara sesusuan yaitu dari ibu Halimatus Sa'diyah. Siapa ngarannya? Asy-Syaima. Syaima ngarannya. Dan ini Islam, masuk Islam ya. Tinggalnya jauh di Bani Sa'ad, tapi kemudian datang dibawa ke wadah Nabi fi sabaya Hawazin, di dalam tawanan suku Hawazin. Jadi tertangkap bersama suku Hawazin, lalu kemudian dibawa ke hadapan Nabi sebagai tawanan. Wa ta'arrafat lahu, lalu kemudian Nabi kena tahu kalau itu di sanak sidin sesusuan anak daripada Halimatus Sa'diyah. Lalu ta'arrafat, Syaima tadi itu mengenalkan dirinya, ulun Syaima, anak dari Halimatus Sa'diyah yang pernah menyusui pian. Laki sidin itu siapa? Al-Harith ibni Abdul Uzza ya. Nah, ujar tadi Syaima mengenalkan diri, ulun ini anaknya Halimatus Sa'diyah namanya Yusipian, jadi saudara sesusuan non pian. Ujar Nabi, mana isanya kan buktinya apa kalau ikam
saudara sesusuan aku. Lalu ujar Saimah ini di sini sebutkan addatun kunta addaitaniha fi zahri. Ada igut yang pian igut dulu bahari waktu lagi halus, waktu kita di kampung sama-sama di kampung, pian dulu ada mengikut belakang ulun. Dan sampai hari ini masih ada bekas igutannya. Dan Nabi bujur bahari pernah mengikut. Lalu akhirnya Pak fa'arafa dzalika Rasulullah, lalu itahu Rasul dan membujurakan memang. Embah itu apa yang terjadi setelah dah tahu basatalah ridaahu, lalu Nabi kemudian mengurayakan selendang sitin. Embahnya tahu ini ding sanak sesusuan saking tawadunya padahal kada pernah terdapat setelah terpisah nang lawan Nabi. Lalu kemudian beliau ini Saimah ini di kampung Sidin, Nabi di Mekah di Madinah. Lalu kemudian hanya terdapat tapi langsung basatalah ridaahu, maurayakan untuknya itu untuk Saimah tadi ridaahu, selendang beliau diurayakan. Waqala laha, dan kemudian berkata kepadanya, karena ini kan tawanan sifatnya. Lalu Nabi kemudian bersabda kepada Saimah tadi, in ahbabti, kalau ikam mau, kalau kamu ikam hendak, aqamti indi mukramatan muhabbatan. Diberi pilihan oleh Nabi. Ini kan tawanan tadi. Tapi setelah tahu ding sanak sesusuan, Nabi kada jadi menawan. Lalu diberikan pilihan oleh Nabi. Kalau ikam mau tinggal di sini, aqamti indi, ikam tinggal di sini, mukramatan muhabbatan, dihormati dan dicintai di sini. Kalau ikam mau. Au kalau ikas pilihan yang kedua, au matta'tuki wa raja'ti ila qaumiki. Atau kalau ikam kada mau tinggal sini, matta'tuki. Ujar Nabi apa? Matta'tuki, aku beri ikam perbekalan, gasan ke kampung bulik, wa raja'ti, dan kembali engkau ila qaumiki, kepada kaum engkau. Kalau ikam kada mau, aku beri onta, bekal, segala macam pokoknya perbekalan gasan ikam boleh ke kampung, dan setelah itu ikam boleh kada apa-apa, kada ditangkap, kada dijadikan tawanan oleh Nabi. Lalu fakhtarat qaumaha, memilih Sidin untuk kembali ke kampung Sidin, dan tapi masuk Islam sudah Famatta'aha, lalu kemudian Nabi pun memberi perbekalan kepada dingsan Sidin tadi itu. Ini ngaran dingsan Sidin tadi Saimah. Jarang ada orang pengaran Saimah ini. Jadi bagus kalau bisa anak pembinaan ngarani Saimah untuk mengenang saudaranya sesusuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala Abu Tufail radhiyallahu anhu, dan berkata sahabat Abu Tufail. Abu Tufail ini adalah sahabat yang terakhir meninggal. Akhiru man mata minas sahabati Abu Tufail. Sahabat yang terakhir meninggal itu adalah beliau ini, Abu Tufail. Ra'aitun Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku melihat atau menyaksikan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana gulamun, dan sedangkan aku masih dalam keadaan kecil. Idz aqbalat imra'atun, ketika datang kepada beliau imra'atun, seseorang perempuan. Jadi lagi halus dia menyaksikan ada bebinian datang ke wadah Nabi.
hatta danat minhu, sehingga kemudian mendekat bebinian tadi itu minhu daripada Rasul, berparak. Fabasata laha ridaahu, lalu kemudian menguraikan Rasul akan selendang sidin kepada bebinian yang datang dari itu. Fajalasat alaihi, lalu kemudian duduk bebinian dari itu alaihi, ke atas selendang Rasul tadi. Fakutu, lalu kemudian aku berkata, man hadhihi, man hadhihi, siapa orang bebinian ini? Jadi sidin bertakun kepada orang yang dihiga-higa Rasul nih. Bertakun, man hadhihi, siapa ini? Faqalu, lalu mereka orang-orang yang tadi dihiga Rasul menyahuti. Jadi ini kata Rasul yang menyahutinya. Qalu, mereka sahabat mengatakan, ummuhu, yaitu mama sidin, allati arda'athu, yang menyusui sidin. Jadi berarti mama sidin yang menyusui adalah Halimatus Sa'diyah. Tapi ada riwayat lain mengatakan lain Halimah, itu Suwaibatul Aslamiyah, karena kan dua yang menyusui Nabi itu. Nah, kemudian lagi wa an Amri ibn Sa'ib anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana jalisan yawman fa aqbala abuhu min ar-radha'ah wa wada'a lahu ba'da thawbihi alayhi thumma aqbalat ummuhu fa wada'a laha shikka thawbihi min janibihi al-akhar fajalasat alayhi thumma aqbala akuhu min ar-radha'ah faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ajlasahu yadayhi. Dan lagi diriwayatkan daripada Amr bin Sa'ib anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana jalisan, adalah Rasul suatu hari duduk, dalam keadaan duduk. Fa'aqbala abuhu, lalu datang Abah Sidin minar radha'ah, itu yang daripada Abah apa ngarannya? Abah sesusuan. Abah sesusuan Pak. Abah dari yang memiliki susu. Hebat tuh. Bahasa kita. Kalau mama susuan ada, tapi kalau abah susuan, abah kan menyusui. Maksudnya abah ini laki daripada mama nang menyusui. Karena nang ampun susu ya abah itu memang. Orang lain umpat bener aja. Nah datang, lalu kemudian fawadha'a lahu, meletakkan Rasul untuk beliau ba'da thawbihi, sebagian kain beliau, daripada kain beliau. Faqa'ada, lalu duduk alaihi, ke atasnya, menghormatinya Rasul kepada abah namanya menyusui tadi itu. Summa aqbalat ummuhu, kemudian datang pulang mama Sidin, mama susuan dia pulang. Fawada'alaha, itu bini daripada tadi nang abah. Fawada'alaha, lalu meletakkan pulang Nabi syikka thawbihi, bagian daripada kain Sidin, min janibihil akhar, daripada sisi nang lain. Jadi kayak selendang ini nang ujung tadi sudah nang abah, nang ujung balum lagi, sekalinya datang nang mama pulang, nang ujung pulang diuraikan Sidin, gasan nang mama tadi. Fajalasat alaihi, lalu duduk ke atas selendang Nabi. Summa aqbala akuhu, lalu datang pulang di sana minar radha'ati, daripada sesusuan dia pulang. Faqama, lalu bangkit berdiri Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa ajlasahu, lalu mendudukkannya baina yadayhi, di hadapan beliau. Hormatnya Rasul kepada kuitan sesusu, kuitan nang menyusui, baik nang mamanya, nang mama ataupun nang abah. Kemudian di sana sesusuan, karena saudara sesusuan itu sama seperti saudara kandung hukumnya. Kada boleh kawin, kada batal wudu, sama hukumnya. Kemudian selanjutnya, wa kana sallallahu alaihi wasallam
yab'atsu ila Suwaibata wallahu a'lam bissawab. Cukup dulu, sudah jam 8 lewat sekalinya. Pindah kadang-kadang azannya dia. Jadi asar masih sung-sung aja, sama masih balum aja lagi. Ini ada pertanyaan ya? Wah, banyaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guru ulun 4 betakun. Apakah mendapatkan pahala orang yang mengerjakan amal sunnah sedangkan ia masih ada pekerjaan wajib yang belum digawi atau dikodoknya? Oh, kayak apa gambarnya? Harus tahu ya. Kenapa orang yang menggibah itu bisa memberikan pahalanya kepada orang yang digibahkannya dan diberikan dosa orang yang digibah kepadanya? Oh, terima kasih atas jawabannya. Ulun minta rela semoga pian dan jamaah majlis taklim islah rumah diberikan kesehatan dan rezeki yang banyak serta umur yang panjang. Insyaallah. Pertanyaannya, orang yang mengerjakan amalan sunnah sedangkan tanggungan kewajiban masih ada ya, maka ini orang ya, kayak ini bebinian mungkin contohnya ya. Bebinian biasanya bulan puasa terutang, ada haid, itu sudah jelas tamu yang rutin setiap bulan. Nah kemudian kada puasa, lalu sampai habis bulan puasa kan sudah mulai kena kewajiban untuk membayar utangnya, tapi kada dibayar kena. Utang nang wajib kada dibayari tapi melakukan perkara sunnah. Secara pahala memang urusan yang wajib dia tetap terutang, tapi kalau sunnah digawi walaupun mungkin dapat jua pahala tapi tetap inya kena tanggungan kewajiban. Jadi sunnah kada kawa menggugurkan nang wajib tadi itu. Maka kalau dalam sembahyang misalnya gambarannya, kita ada terutang sembahyang, maka kada boleh menggawi nang sunnah-sunnah sebelum nang wajib ini dibayar dulu. Kalau dalam perincian kitab fikih itu ada uzur tertinggal sembahyang nang ada nang tertinggal sembahyang disebabkan uzur, ada nang disebabkan kada uzur. Jadi kalau tertinggalnya itu kada ada uzur, kada ada alasan apapun lalu tertinggal itu, maka orang ini wajib memfokuskan waktunya untuk membayar utang dulu. Kada boleh menggawi nang sunnah-sunnah, kada boleh. Dan seandainya menggawi maka untuk pahala kada dapat pahala. Kenapa? Kewajiban belum terbayar. Tapi kalau seandainya tertinggal karena uzur sembahyang tadi, lalu kemudian teguring pas sebelum masuk waktunya teguring, lalu bangunnya sampai kada terbangun-bangun sampai habis waktu, ini uzur, maka disunnahkan cepat-cepat membayari sembahyang, membayari utangnya. Seandainya masih ada waktu luang aja, misalnya waktunya ketika masih ada kesempatan, maka inya disunnahkan. Kalau tadi perkara yang wajib itu yang tertinggal karena kada uzur itu wajib inya segera membayar utang. Tapi kalau nang sunnah, kalau nang ada uzur, maka itu sunnah dicepatkan untuk membayari hutang. Jadi ada rincian-rinciannya, karena di sini kan cuman ada wajib belum tegawi lalu mengerjakan sunnah. Nah wajibnya ini tertinggal karena uzur atau karena kada uzur. Kalau ada uzur maka itu sunnah dibayari cepat-cepat. Kalau kada ada uzur maka wajib dibayari cepat-cepat.
Itu jawabannya. Kemudian kenapa orang menggibah itu bisa memberikan pahalanya kepada orang yang digibah dan diberikan dosanya orang yang digibah kepadanya? Ini ada di hadis dan di Al-Quran. Kan di dalam Al-Quran itu apa? Wala yaghtab wala yaghtab ba'dukum ba'dan atuhibbu an ta'kula lahma akhihi maitan fakarihtum. Itu perumpamaan orang yang menggibah itu seperti makan daging bangkai. Lalu kemudian di dalam hadis itu disebutkan tentang hadis muflis namanya. Rasul berkata kepada sahabat, atadrunal muflis, tahukah kalian orang nang muflis, orang nang bangkrut? Orang nang bangkrut itu ujar sahabat apa? Al muflisu fina man la dirham wala dinar. Orang nang bangkrut untuk istilahnya secara pemikiran sahabat, orang nang bangkrut itu orang nang kada berduit lagi, kada ada duit dinar, kada ada dirham, habis kada berduit itu bangkrut. Lalu ujar Rasul, al-muflisu, muflis itu adalah man ya'ti yaumal qiyamah, orang yang datang kena hari kiamat, berpuasa, sembahyang, beramal banyak, tapi satu sisi apa? Inya menyakiti orang, memukul ini, menyambati ini, termasuk tadi menggibah, menzolimi, menyambati orang. Maka selanjutnya pahala nang inya dapat itu diberikan untuk orang tadi itu. Sebagaimana di sini tadi, memberikan pahalanya kepada orang yang digibah, diberikan uyu-uyu beramal tadi, sekalinya amal yang inya dapat pahalanya diberikan kepada orang yang digibah. Kemudian kalau ternyata masih banyak lagi ditimbang gibah lawan pahalanya banyak mana, ternyata gibahnya masih banyak lagi, kada cukup pahalanya diunjuki, maka apa? Dosa kesalahan orang yang digibah dibebankan pulang kepada orang yang menggibah tadi itu. Maka akhirnya jadi bangkrut, sudah amalan kada ada, menanggung dosa orang, rugi benar kalau jadinya. Maka hati-hati benar lawan gibah. Dan kita kadang-kadang ya tadi gibah ini sudah hampir kayak apa ya, jadi makanan setiap hari ya sudah. Rasanya sehari kada menggibah asa sakit awak semenggaring ya. Dan ini nang kena bukan hanya orang awam. Kalau orang awam itu orang-orang yang berilmu pun kada ketinggalan gibah juga. Bubahan orang alim, tak kumpul orang alim begibah juga sama-sama. Tapi mungkin kada banyak dibandingkan orang awam, kan mulai pertama sampai tuntung gibah aja. Tapi kalau orang alim kena ada terseling tuh tak gibah juga. Cuman cepat. Ingat dan kemudian batu untuk menggibah dihapusaknya, berdoa atau mintakan ampun bisa. Tapi kalau orang awam nang kada tahu, iya nang pokoknya gibah sampai mulai pertama sampai terakhir kada beampihan, itu bang kada ada istighfarnya, iya nang hibak benar tadi, rugi, jadi orang merugi. Ya intinya jangan memender orang. Dan termasuk gibah juga untuk saat ini apa? Menulis di dalam bentuk tulisan, walaupun kadang memender tapi tulisan itu termasuk gibah juga, sudah kata ulama. Nyambat orang tapi dengan tulisan, habis orang disambati, bulan ngarannya disambat, kemudian aibnya, celahnya habis dibongkar, tulisan tapi nya kada memender, ulang kada menggibah, kada memender, tapi menulis sama aja, habis. Bahkan tulisan itu kadang-kadang lebih tajam daripada penderan. Dan tulisan ini membekas, apalagi disebarkan pulang melalui media. Wah ini seduniaan orang tahu, bahaya ya. Jadi hati-hati. Dan penyakit ini tadi ya maaf kadang-kadang memang banyak tuh bebinian. Itu dahulu, wah ini lakian pun sama aja. Lihat di acara TV tuh ada khusus menggibah. Acara TV gibah apa itu? Gosip. Yang dipenderkan artis. Si ini hanya berpisahan pulang. Si ini bercerai, tapi akhirnya kada jadi karena berbulikan pulang. Nah,
Apa urusannya kita kada pentingan kita? Rugi. Dapat pahala kada, dosa iya. Umpat memenderakan. Nang semalam apa nang rame banget tuh. Siapa tuh? Les. Ya Allah, patuh aja kada lu listin apa buyuh menderakan ada nang sampai membela habis-habisan ini tuh apa kon bebulikan bulang kenapa untungnya sarung biar aja pengennya membulikannya bercerai jauh bandai Jakarta sana kita kada ada apa-apanya bebek mau urusin yang parak-parak kenapa kawagah kita membaguskan membaikan itu. Jadi ya bagus pertanyaan menggibah tentang gibah pahalanya itu habis kan tadi seperti kayu bakar yang dimakan habis biar tidak ada lagi memender orang itu. Dan dalam Al-Quran dicontohkan seperti makan daging bangkai. Siapa akan makan daging bangkai kalau memender dingsana sorongan dingsana seagama. Demikian yang bisa ulun sampaikan. Wallahu a'lam bishawab. Semoga pengajian ini membawa keberkahan, membawa manfaat dan menjadikan kita semakin mawas, semakin perhatian terhadap larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan kita untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.